Dyma stori'r Dywysoges a'r Bysen. Un tro, roedd yna dywysog hardd yn byw mewn castell enfawr ar ben mynydd mawr. Dwi eisiau priodi, meddai tywysog hardd. Ond mae'n rhaid i'r dywysoges fydda i'n ei friodi fod yn dywysoges go iawn. Un bore, dyma ei fam, y frenhines, yn dweud wrth y tywysog, dos ar gefn dy geffyl i chwilio am dywysoges go iawn. Dyma i ti 20 matres a physen. Os bydd hi'n gallu cysgu'n gysurus ar yr 20 matres heb deimlo'r Bysen, dydy hi ddim yn dywysoges go iawn. Felly, dyma'r tywysog yn teithio a theithio drwy'r wlad ar gefn ei geffyl i chwilio am dywysoges go iawn. Yn ffodus, roedd e'n gweld llawer o ferched hardd iawn, ond yn anffodus, doedd un o'r merched yn dywysoges go iawn. Un noson, roedd hi'n glawio'n ofnadwy. Roedd y mellt yn fflachio a taranau'n atseinio, bŵm, bŵm, crash. Aeth y tywysog at ddrws rhyw gastell a churo ar y drws. Mawr syndod i'r tywysog hardd, daeth tywysoges dlos i'r drws. Ac roedd y tywysog hardd yn ei hoffi. Gofynodd y tywysog hardd, "Ga i aros yma heno os gwelwch yn dda?" "Ceis siŵr," atebodd y dywysoges dlos. Yn sydyn, sleifiodd y tywysog hardd i lofft y dywysoges dlos i roi 20 matres a'r Bysen ar ei gwely. Y bore wedyn, gofynodd y tywysog hardd, "A gysgoch chi'n braf, neithiwr?" "Do, diolch, mi gysgais i fel twrch," gwenodd y dywysoges dlos. Yn anffodus, doedd y dywysoges dlos ddim yn dywysoges go iawn. Neidiodd y tywysog ar gefn ei geffyl a charlamodd i ffwrdd fel mellten. Carlamodd ymlaen ac ymlaen ac ymlaen, nes iddo fo ddod at fwthyn bach tlawd. Dyma'r tywysog hardd yn curo ar ddrws y bwthyn bychan tlawd. A chyn pendym, daeth eneth dlos, gyda gwallt cyrliog coch i'r drws. Dywedodd y tywysog hardd, "Ga i aros yma heno os gwelwch yn dda?" "Cewch siŵr," atebodd yr eneth dlos. Yn sydyn, sleifiodd y tywysog hardd i lofft yr eneth dlos i roi 20 matres a'r Bysen ar ei gwely. Y bore wedyn, gofynodd y tywysog hardd, "A gysgoch chi'n braf, neithiwr?" "O, naddo wir, dwi ddim wedi cysgu winc. Mae rhywbeth caled o dan eich 20 matres, syr." Mawr syndod iddo, roedd o wedi dod o hyd i dywysoges go iawn yn y bwthyn bach tlawd. Dyma'r tywysog hardd yn mynd ar ei luniau ac yn dweud, "Rydych chi'n dywysoges go iawn. A wnewch chi fy mhriodi i os gwelwch yn dda?" Ar ôl hynny, dyma'r tywysog hardd a'r dywysoges go iawn yn neidio ar gefn ceffyl ac yn cyrlamu yn ôl i'r castell ar ben y mynydd mawr. A wyddwch chi beth? Dyma nhw'n byw yn hapus am byth.